الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام زما بند كاينا كبير سابو سابو كاي منا كويترا ngay ke vokaina salatin ta Nabi sallallahu alaihi wasallam se na fu boro na wane tam wato sahabi albarkante jirmante di iri sallama noga assalamu tare wa sallama albarkante. Na'am, to assalamu zama iye kite gordo jirmante kuna hal kazalika ikin ko cere caro bere ma adini ma alamariga. To hay kaga igo ko sin kite zai gordo ka te kabisa gordo hen nodi kuna nga ci meho ngana alamari ipe masur ko be ka hanga feri ka maka ko to tayse inshallah ka suru kana hay kay bacina ambara fo kaga ko tere yadani hay kay be masin kurpe au hay kay bate ambara fo kay gate isu gate sa ko tere mojine ganna ipe matese ya de hay kaga ibasin nar pe gabi nga ko go na ala kan na ifo ganna ko be na meho wato meho ci se sharia ifo ganna ko be ya ifo ya amfani wat fo ya gunu ka ko be na meho da min na se meho ci se sharia dede ba guna meho kuna igar ka meho bara foka boro acin nan boro mai kamani na kweberi ka halika jasa acin nan boro man na kweberi halika jasa domin ifo ganna de gunan gari he kayo riba kurpe meho kuna iga nan kweberi ganna he kari ba kurpe meho kuna iga nan de yake mari man mari nan in mace he ka hamri he kan ba han kurpe manam he ka akwai guna alakan na mani na weboro mamorun na a kurpe ngada yake bayo ka ngane imani ye ga wata gun ngane imani kimi kiba awa ci bayo kan ngane imani bar kiminte kimi ngane ifa ganna domin hewa kurpe hewa no ka baro suin ka fefe na ran hin ka fefe pe beri ganna da ya ibne bayo ka ngada yake bayo ka boron ngane tamtere nan ngane tantere kiba pe beri se kan tantere to na ntutu akwai tere ganna he ka ba kurpe mate he ka ban kusma ba nga akwai tere cikam manam nci pe beri se kan bara ngon wato soro manana de ya ngadi bon ye ko cibo kan mane bakasine pebel bakasine a gonna gabi domin an kefa ganna da ka bar boro hin kai kan ba wato boro su he kan ba nam sai de he ka a mane bakasine ara bisa he kan go nan di ai bi mana asu yin katen na kari ba ngari na kari ba hanri na kari ba manu na we boro mun ngadi kulpe nam domin ka pebel ci manan ganna sifa sai de ka pebel mane bakasine bisa he wo de ngadi ganna non nam de ngadi cibo ka wato boron ye kamani na pebere na alamari dia wato meho mane hikima yo ka gona kona mane wato he kaga na pebere na aforo amana afo kona na in ka be ka ci min ba man na pebere domin he kayo na ga na ci fara bon manam ngadi bon ngadi ba ngadi baru ba na himbe ka pebere na iforo meho dino domin meho bara he foka akuna boron mane imani tonton boron mane pe hambure a tonton ka pebere ko jar Qur'an kuna يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. من فوقنا نبيونو يهمبرو باتونتون ده كما يهمبرو تونتون يكما كويتره همبرو دمي بين كاتونتون ميو هندو بركانتي كنا ده إفوقنا همبرو تونتون دمي ميو هندو كير كوران بغاري نبرو واتو برو ساكرو بغاري هيوغونو alheri gon ka ko be ne foro na inte yano pen heyo gon ka ko be ne iforo na nam za ci za kan me za mo za hanga za ne za akuro bara za gunde bon akurpe bara he foka cente bon ayo kurpe gunna na wato de me ho se ma kurpe ho de ngali ci be ka ci mi wato bara he foka de boron bon guna nga lalle ci mi boron mane iman cin tonton mi atama ibada bon bo kusun yaske cin dia me ho handu ko be ka ci mi boron mane ikpe hambure tonton ikpe masuru kay hambure apoitere hambure dami bene kuna ka tonton de ngali banda ko ne mbaga de boron me ho za akwai wani lakale akwai wani lakari bo mbagara pe wato adakin alakar kurpe kin yeko be ga magara pe hin zikri teyo in mai zikri teyo me ho kuna kin baka bisa da zikri no ko be bon banari ngari ga no me ho da mi se de ya mbagari de ya ka bara e fa ya ben nam bo lakar kin yani bi zikri teyo ga na ko be ma ga no ga domin me ho kuna i mor na he tutuma za ngari na he ka de bara kana yo domin mari na kana yo kai doman na he kan bakur non duwa ban na moje ngari a kin nan boro binen zai safo andiri ga ko be ga no a kin nan boro binen zai safo senni nga nan honde wato boro cin gor ko kon sen domin ikpe na kame yan cene arziki gona so fo bukata don cene ka ba na basin na bofo da de ka goro Jibril zaka fo nga here he kurpe gono nga ngar binen zai bon ya buga bon e pe be do don boro bon la karim bala sab ko be ga de ngari bon boko sa gon mewone watal heri ka guna kuna amuna hikama ka guna kuna de mbaga de hunni bon mbagari mew handuri bon boko sun nan no talika wato norko talika godobe. Norko ma talka godo be kaya aka sisibi talka se domin nga du ko ma ko ham wakati nga ba nga de aka de nga bon ka gor man saka mehere ken san hon ka a ase bo fo gon ka curo na saka yo don ma di curo bon yan cin ko ma de yan baga nga bon a sibi ma yi talka yo do don a kulpe bara mi wona hikima ko no ka kwebere ba amai metanci amai bayani da ngal bon me o mene hamfani kuna anan boro bon kusman bongo foro bongo me yokuna boro ma dendeni bongo me yokuna domin zang hini kaya woyo na me yokuna da hini kaya tutuma na hini kam mane kusuma bon ken nu kamba da akuro barno iko ko dendeni ime bon wato man bobo kusum man bobo kusum man kusuma mei ka nu kamba macangoro nu kamba wato nu kamba ron bacangoro ngal cere agonum bobo kusum bilen zedo domin me yokuna kanci innam kari ba innam dari ko masuru kayino maka koto da ngadi nga ci ngadi banna kwena wani hamfani ko nga ci boron wani binenze o a barno hefuka jirman kai guna kuna wato boro binenze bomo ko sun barno jirman kai ya ga a cenni da nga di a bon ko kaza da din ka wurun me ho kuna wani alamari da yan ka gari ka a he ka ci sabu boron wani binenze bon an kusuma bon kusum ba jirman kai har ka nga ci ka da de kungu nga hin ka wani ka ne ka ba kurpe yawa hin ka man na we bor ka te ka ba de ngara kwe ni ni ci fo amo wato amo dia ka nga to boron nga bi amo dia bon ko jirman kai ma ba ka pe karo amma din nan bon ko to zaka fo ka kwe bere mate din ngari mbobo ko sun ka dia ka ci min bona ke fo de am yekete bon kan bon nani ka ci ba kusuma sai ka a na ke fo kwa kusuma bon wona ke fo abara wato mbaga jirman kai bon mayin ka azumani zaka fo de am kuna mane amfani don jirman kai mina guna lakan na modin bon boro kuna au madi kimi kanata har kazalika jirman kai ma lambar na amma da boron ka hini ka kokari mewo ko ngar mewo mun amfani kuna no ya cha hini ka boro bobo ko suma man kusuma di zumani ganna ka zumani za bi den amane jirman kai ma lamare ikwa masuruka ino makakoto yana ko ne mehodi de here di ba boro ga de wato meho ka boron here ko ne kingono di here di ngar na no boron mane priling yo an mane wato an tabu ci zaka fo domin pri su do aka zura ko ne ka don do ma ko zuru domin mari ya pri ya nan pri harkate da de mari ka zo ni se pri bon harka mazobu cene da de pri harka zo ni wato bi har zuru di kuna ka don zuru kan bara tiyo tiyo di lengyo di se magari ngai bon tabu cene da tabu ni se tan bon mane harka ma bani domin fa ganna se tan boro pri ko na don zuru zai kan da sallallahu alaihi wasallam ci ka zuru boro pri ko zai ce ka pri zuru a boro ba zuru boro ga kuna no zan ce ka pri zuru ga kuna da pri hinyo na gana da ka pri boro pri hinyo tu tabu ni se tan bon harka ma tabu da ya masuru sai magari ni ko se tan mane waswasi ka cin ko te an zubu da ya masuru ka maka koto tese da ngadi banna kwene mbaka gari me wadi ngone hamfani kuna no zanci ba lokotoro bon ci ka gonna hamfani boro ngana lamar sai ifo ganna don mbagari bon mane mari bon kan basobu ngadi na no ngunde ka don gbete sakuru domin gbe jino no jiri kusungo ko ma da ya gbe mbre manga wato abi wato gbe jino gono kan mari bere ngunde mari di bere kayiti wuri ngadi ma hono da ciro su kai da nga me ko na ciro bon ba hinan zobu ma ka wato kadun gabi zaka fo ba lo kotoro bon ci kan ngadi gonna laheri da me wona hamfani na bo bon kusun kai ba ci bon ba gonna bon bon aguna in ladan na he fo sin nam kal janna fo sin nan ninde amma me bon aguna bon se aguna se laheri ka gonna se wato mojine peyo ka gonna gawo han wo se alafiya dai don be ikwa mananin be da ba gordo waji sine ko gordo tawo kam nan alheri inshallah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.